Wel, mae gyda fi llond lle o flaseiddiau glân, ffres, ysgafn ar gyfer y flwyddyn newydd. A hefyd, wrth gwrs, bach o'r salmon, yr eog fan hyn, sydd hefyd yn rhywbeth neis i bwyta ar ôl pethach moethus falle yn y dolyg. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda, ie. Nawr, mae'r salmon gyda fi fan hyn, yr eog, yn dechrau coginio. Felly, na i symud treina draw fan hyn nawr, bod fi wrtho ti fyna, lle bod ti'n cael sam drosto ti. A jyst cadw llygad. Ond i chi defnyddio yr eitem ffasiynol iawn ma ferched. Extra virgin coconut oil. Extra virgin coconut oil, sa i wedi gweld hwnna. Mae wedi dod yn ffasiynol iawn, mae'n cael ei ddefnyddio at amryw o wahanol bethach, yn cynnwys dod ar eich crôn chi er mwyn cadw fe yn moes neis ac yn y blaen. Ond mae'n dda ar gyfer coginio, mae'n rhoi bach o flas coconut, ond dim gormod. Felly heddi dwi wedi defnyddio bach o hwnna, a fel chi'n gweld fan hyn, mae fe yn solid amser mae fe tymheredd stafell. Chi'n dod i fe mewn i ffrimpan fel yna, a mae'n toddi yn go-gloi ac yn creu fel olew wedyn arweiniol dy badell ar gyfer ffrio. A mae ti'n bach o flas dy fe hefyd? Jyst tamed bach, felly ddech chi'n moyn gormod am hopeth, ond jyst nawr ac yn y man, amser chi moyn blas bach diddorol, mae'n addas. Blas paradwys, maen nhw'n dweud yw coco, ynddo fe? Nawr te, ni'n mynd i ddechrau gyda'r pysgodyn, felly fan hyn mae gyda fi yr eog, sef yr salmon, a beth dwi'n mynd i wneud yw ddod i fe mewn bag, neu bowl yn y tros nag os bag gyda chi, a mwyn y ffordd da o gadw popeth yn lan, achos wedyn, golchi'ch dwylo, dod i chydig o olew o lewydd neu rhywbeth tebyg fel yna. A hefyd, ffefryn i fi yr Cajun seasoning, neu gallech chi ddefnyddio pwdwr curry. Ti'n rhoi lot o hwnna mewn hefyd ti? O, wel, ti'n bod, so fe gyd yn mynd i fod ar y plat. Ied e fel hyn, a wedyn i symud ar hwnna, pan mae fe yn ffordd glân iawn o wneud. Ond ti'n syniad da o wneud e? Unrhyw beth sy'n marneiddio yn gwmws. Ti'n bod lot o olchi lan ac yn y blaen hefyd. A wedyn dod i hwnna mewn yn yr oergell am 20 munud fel yna, jyst y blaseiddiau yna i gyd i gymysgu ac i fynd mewn i'r pysgodyn. Tra fi ar y pwynt, mae'r bagiau yma yn ffantastig hefyd, yr por yn sto. Maen nhw'n gallu aros ar eu trad fel arfer fel yna yn yr oergell ac yn addas ar gyfer y rhewgell. Digon o gyfriedig prynthosaur i siopa am reina. Ie. So mae'r hynna nawr, rhwng i'r hynna lawr, reit lawr nawr. So mae'n neis i gael bod y pysgod amser yma flwyddyn, ni'n bita gymaint o gyd yn gwmws. A fi'n gwybod bod e'n bysgodyn moethus, ond mae fe eto tipyn yn ysgafnach na chi coch ac yn y blaen yn y diwedd. Nawr, ymlaen at y salad, fe dwi'n ni hwnna mas o'r ffordd. A ddim ni a bowlen fan hyn. Cyfuniad o beth eich ffefrynnau chi. Cucumber a corn dwi wedi wneud fan hyn. Os ych chi'n wneud yr salad o flan llaw, dwi'n awgrymu bod chi'n defnyddio llwy fach ac yn tynnu yr hadau, os gallwn ni yma, siwrna chi'n dechrau, mae'n oce, fel yna. As mae hwnna'n tynnu'r glybaniaeth o'r cucumber, fe bod y salad i gyd ddim yn mynd yn limp ac yn sogyn. Odi. A wedyn, cadwch bysedd mas o'r ffordd, torri fe lawr y canol fel yna, a wedyn, mewn i falle stribyd, falle 4 stripyn fel yna. Beth i ni am creu yw darnau bach yr un maint fel yna, a wedyn jyst i torri nhw, byddwch yn ofalus. Mae salad, pepur, coch, tomatos, popeth fel yna'n gallu bod yn llithrig iawn, felly byddwch yn ofalus. A mae hynna wedyn yn cael mynd i'r bowlen. Felly mae gyda fi rhai fan hyn wedi wneud yn barod. Shibwns, to, gwmws yr un peth, a cadw peth o'r gwyrdd. Lot o plant yn enwedig wrth gwrs, yn torri nhw tan fanna, a mae hwnna yn cael mynd i'r bin. Am wastraff. Am wastraff. A i'r compost dyle fe fynd beth bynnag, ond cadwch fynd tan bod y dail yn mynd tymi bach yn llibyn ac yn y blaen. A wedyn dod i'r rheina mewn. Ti'n torri rein i gyd, beth i'r un faint? Ti ar un maint. Mae hwnna yn rhywbeth bach cheffi iawn, mae popeth yn goffo bod yr un maint. Mae'n disgwyl yn daclus. A wedyn i troi nhw. Nawr ten, at y corn, os chi am ddefnyddio tin, dim problem o gwbl, ond amser ma flwyddyn, fe gewch chi ddigon o rhain yn y siopau. Felly, yn ofalus, yr ochr tewa lawr, a wedyn to gyda cilledd siarp, jyst i dorri'r corn oddi wrthyn nhw, fel yna. O, nei. Mae hynna wedyn yn ffres. Gallu gwneud hyn? Mae'n ddigon hwyr. Edrych mor hwyr. Ti'n meddwl beth yw, y syniad o wneud e yw'r peth, yna cofio wneud e, yn hydrach na bwyta nhw a tynnu'ch dannedd a cael darnau rhwng eich dannedd, torri nhw ffwrdd fel yna yn barod, ac wrth gwrs, yn delfrydol, i elltw'n rhain i oeri cyn bod nhw'n mynd i'r salad. Hwna to i'r compost. Nawr te, fan hyn, so bydd y corn yn mynd mewn, yr avocado, torri fe trwyddo, jyst i droi e fel yna. Nes i agor hwn rhyw 1/4 awr nôl, a dyw e ddim wedi mynd yn dywyll, achos nes i gadw'r carreg mewn
a gadw fe ar gau. Felly does dim air, ocsigen yn mynd iddo fe. So'r air sy'n troi lewe? Ie, yr ocsigen. Wedyn, just tynnu hwnna mas, fel yna, a gyda llwy fawr wedyn, a teclynnau gael ar gyfer yr holl hyn, ond os o diwe yn eiddfed fel hyn, a chi'n gallu gweld pwy mor feddal ma hwnna. Chi'n hoff bethau i avocado? Efe, a fi hefyd, dwlu arnyn nhw. A fi'n cael mwy o bobl yn bwyta avocado gyda salad ag ati hefyd, Oes oes e? hyn, oes. Maen nhw'n llond daioni, felly geith y corn nawr i fynd mewn fanna. Ti lliwgar, mae hwnna i gyd i Mae ti yn ar y diwedd. Yr avocado hefyd yn llond meithlondeb a ynni da, ti'n gwybod? Felly, os ych chi am bach fwy o gic na'r Cajun, bach o chili, os na chi'n hoff o drafod chili, mae posibilrwydd dydy yma i gael popeth wedi rhewi. Felly, chi'n tynnu fe mas, tamed ar y tro yn hytrach na gwastraffu yr chili neu So ti'n cadw hwnna yn y rhewgell? Wrth gwrs, mae hwn wedi dadle tamed bach nawr, ond darnau o'r chili wedi torri lan. da. Yn arfer Reit. goffo torri nhw lan a cael chili ar eich dilog yn y blaen. Tico bach o gic? Gwan ten. Mae'n yma ni gael tipyn o gic, yma. Ni'n mynd i gadw hwnna i weini reit ar y diwedd, a wedyn dygu sy'n eisiau nawr yw wasgad bach o lemon i gadw popeth yn ffres, a bydd hwnna tôn gwahardd yr avocado i fynd yn frown. A hefyd, ni'n mynd i ddod i bach o gwyn vinegar gwyn. Alle fyddwn ni ar dan erbyn diwedd y rhaglen. Dim un o'n i gallu siarad yn y diwedd. A just twtch o olew fyna to i ddod i popeth. I roi blas hyfryd i bopeth. Wedyn mae hwnna yn cael ei weini. Ddodwn ni, wneud bach o fes, fel hwnna yma. A'r blat. So ddodwn ni'r salad nawr te yn gyntaf. Halen a ffybyr wrth gwrs hefyd, os ych chi'n go halen a ffybyr. Felly ddodwn ni'r salsa neu'r relish un ochr fel yna. A wedyn ddodwn ni'r eog. Fan hyn. Mae lan i chi faint o fola sydd gyda chi, faint i chi moyn, un darn neu ddoi. A mae rhain yn eitha rhad yn yr archfarchnad ar hyn o bryd. A wedyn, i orffen off, ni moyn bach o'r dail, yr coriander fan hyn, dros y cyfan fel yna. To bach o lemon ar yr ochr, a wedyn fan hyn nawr, reit ar y diwedd, ni'n mynd i dorri le at y gilleth fach yna, torri'r avocado mewn i strybedi bach fel hyn. Wel, neis. Ar yr ochr, a to bach o lemon dros rheina. So, Mae hwnna'n brydferth iawn ac yn dda i ni. Odi. A mae rhywbeth llwch chi fita i gino neu swper unrhyw amser o'r dydd. Gret. Neu'n ystod yr hysbysebion. Neu'n ystod yr hysbysebion.